los Pitchy Boys y queremos presentarte el nuevo producto que está revolucionando el mercado, el GPS Latino. ¿Cansado de escuchar a esa gringa que no se le entiende nada o a esa española que no tiene sabor ni sandunga? Ya llegó el GPS Latino, personalizado con el acento de cada país. Oye, GPS, mi brother, dame la dirección ahí para llegar al sedano. Acere tiene que seguir recto por toda la 40 y cuando pase por casa de Teresita, hace derecha ahí, ahí está el Seano. Chico, ¿tú no te acuerdas que tú te jamabas a la Teresita esa en el parqueo del Seano? Que le da tremenda cabeza. ¿Qué vos, GPS? ¿Todo bien o qué, mío? ¿Vos me puedes decir dónde puedo encontrar un aguardientico bien bacano, hermano? Escuche lo que le voy a decir. O usted sigue recto o yo le mato a la mamá, al papá, a la abuelita, a la... ¿Qué onda, GPS? ¿Dónde me puedo comer unos taquitos bien padres a esta hora y con puro sabor a México? A esta hora no te puedo dar ninguna dirección, güey. Está jugando el tri, cabrón. ¿Que está jugando el tri? ¡Vamos, tri! ¡Sí se puede! ¡Claro, sí, cabrón, se que se puede! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! ¡Vamos a por todo! ¡Campeones olímpicos, güey! ¡Ya se armó, ya se armó, ya se armó! Eso. Al pescadito, a la pescadita, al peluquero. Mira, bye. ¿Tú me puedes decir dónde está el concierto del Cangri? Acho, mira, el concierto del Cangri, tú sigues gelto. No, mira, habla derecha. No, mejor, acho, mal. Acho, mano, yo estoy mal. Mira, si es gelto y cuando llega el punto. Acho, mano, que yo estoy hablando, ¿qué punto de qué? Acho, yo estoy mal, mano, reseteame, reseteame. Me rompí. Le mato al peluquero, al que le cobra la luz, a sus amigos de Facebook. Oye, GPS, ¿tú me puedes decir a mí cómo yo puedo llegar al estadio de los Tigres del Licey? ¿Pero tú no vas a trabajar? Ah, loco, pero tú lo que quieres es la vaina de la música. Oye, loco, oye, qué rica está esta vaina, loco. Oye, no trabajes, tú no vas a hablar, loco, tú no vas a hablar. Yo soy dominicano, que vivo todos los dominicanos, coñazo. Así que usted sabe, compre GPS Latino y no escuche más a esa gringa pesada que no se le entiende nada. Oye, loco, esta vaina sí también.